Bait ni Mami Tala, oh. Alagang-alaga niya mga baby niya. Good girl yan, ah. Mami na kasi. Mami ka na? Tala. Baby. Bait naman ni Mami. Mamaya man na sila linisan. Dede pa sila eh. Mamaya na, Mami. Tala. Pagod ka? I love you, Tala. Oh, you rest na. You rest. Tingnan mo, natanggal tuloy si Bunso eh. Natanggal tuloy yung little puppy mo. Natanggal si Bunso, oh. Oh, dede. Hayaan mo siya. Nagalit tuloy. Oh, dito na ikaw. Here. Here, show.